News ve jouse nabonchauvin lemna hiuvin. Tunia jong hi ichenkhompi hon Kukite suhboina dinga na atong jing uve ti hi hin sei kit u hitin, hiche chungchanga houlimna hin nei u hitin. Tulai i video sem ho hi ana ve leu chun, alhangpia ichenkhompi ho hin ichan a ei engset nauva, ichan geiya Kuki chate masotna le Kuki chate lolhinna ding engsetna ichan a anei uvam ti hi ihetdoh tah diu katahsan in, tunia jong hi Kuki chate hin ichan ham khat a ipanlahna ho hi lolhing ahilou ahile mi vet dinga jong hi kilolhing mong mong, mi ginchat louhel khat tu chunga Kuki chaten ichan dan uva hi mudoh ahitan. Hijeh a chu ichih thei u angai, ipil thei u angai, inatohna uva hi chingthei tah a vaihom u hite tia kiseina hi hung tam thim ahitan. Hiche hi vel ijat ham khat ahung kisei vangin koimacha alimdoh i um naipouvin. Hiche hi ihet theina diuvin imelma hovin jong ahet nom a jongle hetan tin, ajeh chu indirect tah a ihung kihil uva ahile koimachan tuni chan geiya hi natohna jong kineilou. Hiti hin bol u hite, hiti hin vaihom u hite tina jong hi um dehlou ahijeh a chu direct nga hin sei inge kati, neokhat ihet theina diuvin na. Indirect nga chu ichenkhompi ho hin ahetna hile eiho dinga lhahsamna thei khat ahijeh a chu indirect ngena kana sei ahin, ahinla tunia hi direct deuva neocha hin sei inge katin. Tuletua hi Kuki chaten SA ithum u chu. Nale, SA ithum u chu. Tuni hi 9 October 2025 ta chu. Ahile May 3, 2023 a patna hi nasatah a kiphinna ihin nei uva. Igam uva tu chunga igam thum u ahiloule SA kiseipa hi eihon ipoimo jeh uva ithum u hitalou chu, alou theilou jeh a kithum hijo chu. Tichu, tuletua hi Meitei toh nungchen kit ding tile, koiham a nungchen kit nom ding? Koiham a thi dinga hichea Valley of Death na ga nunglut kit ding? Koima lut nom talou ding ahi. Hijeh a chu idinmun, i condition ivetna hile, alou theilouva. Tu chunga Kuki chaten hiche imu louva ahile, ikhang ikhanga, i generation man theina ahilouva ahile, Kuki nam pumpi lhahsamna thei aumtai. Hijeh chun tu chung hi golden opportunity ahitai. Tu chung imu lou chu mu lou ahitai tia chu SA ana kidel chu. Ahile hiche SA idelnauva hi Manipur gamsunga jat thum acheng e ti chu ihet soh keiu chu. Ahile hiche eihin kipe jongle, hoilai gam chan chu eiho ding ham, hoilai chan chu itoupha u ham, hoilai chan a chu tha inei u ham, hoilai chan a chu idin ngam diu ham. Hichepa hi ngaito gang u hite, kigong u hite, kigong u hite tile, koimacha kigong lou chu. Tuni chan geiya buffer zone ti jongleu hen, Meitei toh kikah bou va hi buffer zone um chu. Ahivanga ichenkhompiu Milong hon jong ichan ham khat a tohgon anei u chu, kiphinna nei u chu. Hiche ho jong khu ahithei ahile, amahon tahtah atiuva ahung din kah uva khu, eiho idin uva, thipbeh cha line khu ikisem toh u ngai chu. Hiche khu ahilouva ahile tua hi SA hung kithum le, alang alanga hung kiphin diu chu. SA hung kimu poupou le, alang alanga hilai chan hi keiho kho ahi, hichelai chan keiho gam ahi ti khu hung um ding chu. Hijeh a chu kanam mite ho kigong u hite, kigong u hite katia kasei jina pa hi hiche hi ahin. Iti ham khat na, ijet langa hung jongle bol jeng thei, ivei langa hung jongle bol jeng thei a khu pan ilah u ngai ahi. Hiche chu hilouva, tunia SA imo thum uva, center bou bou ino uva, hita chu eiho kigotna imacha inei louva ahile SA chu ithina diu ahi. Hijeh a chu, hiche SA ikihinso theina diuva chu, kanam mite ho kigong u hite tia hi aphat chenga lhang hung kisam ahin, hijeh a chu kanam mite hon ihet them nau avela kahung thum kit in ahi. Tunia i topic u hi, ichenkhompi hon Kukite suhboina dinga na atong jing uve ti chu. Kiboi tila chu Milong hon jong Kuki chate, chomkhat hung kiboi uvin tin, Meitei hon hin that uvin tin, hiche teng le chun chamna hung um tah ta ti ahin, ahinla, eiho dinmun hi tua hi ahin vet nauva ahile, Kuki chate kanoise se le, amaho eiho sanga mu masa ding ta ahile, ti pa hi ahin het phat nauva chu, masanga hiche ana kihou theilou ho loi jong kihou thei ta, indigenous pillar aphu uva jong chu Kuki chate kijao talou ahi vanga, Milong tribe ho chu ase asena min masanga ina het khah lou chan chan jong ahin jaosah u ta. Hiche tobanga hi politics kichem ahi tauve. Hijeh a chu kanam mite ho chingthei u hite ti hi gasei nom u hintin, amasapen in hiche vai gave leu hen. Tuletua hi Meitei hon jong popular government form na dinga hi nasatah a kigotna anei uva, November nisim 20 kah a hi semdoh na ding te a hi tohgon anei uvin, aphat changa meeting anei uvin, government, central government in itiham khat a apompi louva hijongle, minister dang, tichu party dang ho hi jopma, hiche a kona phudoh theina ding tohgon hi anei uve ti ahin, ahijongle tuletua chu BJP leader ho toh kithukhom a, hichea jong hi JP Nadda toh hin ana kimuto a Delhi a houlimkhomna ho jong anei uvin. Hichea ama toh ana kimuto nauva, aseibe nauva chu ahile, nangho hoitah a ana kigotto uva, MLA na kisuhtup uva ahile, November nisim 20 kah a hi isemdoh thei u ahi ti hi ahin vailhahna ahin, ahinla hiche chu November nisim 20 kah a hi ahin semdoh diu ham, ahilouva ahile, hitia chu hung che peipei a kum thum lang hi PR hung um ding ham ti jong hi seithei ahipon, hijongle tuletua hi BJP 37 MLA ho hi, Milong ho ahin, Meitei ho ahin, hoitah tah a kigong uvin, cabinet jat chom chom jong hi kigotna anei uvin, hitia chu popular government semdohna dinga tohgon anei uve ti ahin. Tua ichenkhompi Milong ho hi Meitei hon lungthim thim a hin bol a, panmun lentah tah ho hin peu hen lang hile, amaho chu anomsa hung hi pai diu ahin. Tuni a jong hi gave leu chun, kiboi masanga chu, MLA lah a jong hi cabinet tuh ho hi Kuki chate kitam jo, Kuki chate thanei nangin, minister hihen ahiloule, service lang, government service lang hijongle Kuki chate thaneina kitam jo ahin. Hijeh a chu eiho chunga hi nasatah a engsetna anei u ahin. Tua hiche ho panmun jouse chu Milong ho hin pe kit leu, Milong hon jong nasatah a hin support diu ahin. Hijeh a chu kanam mite ho kiging u hitin, inam igam ivenbit theina diuva hi aning aninga kigotna inei diu. Tuletua hi in mun, song mun, ahiloule lou mun boipi phat hi nailou, igam boipi phot ding. Igam ihuhdoh jou pouva ahile, in mun lou mun chu abanban a hung um ding sa ahi. Ahinla, in mun lou mun ho inahsah masat nauva, igam ikihuhdoh louva ahile, in itobanga thupi sa jongle chun, mi gam a nachen tengle min athuthu a ahin bol ding ahi ti pa hi ihetthem uva. Amasapen a, igam le inam venbit photna, igam le inam hi semtup masat angai ti pa hi akoi akoi in jong ihet masat diuva avela kahin phon kit hintin, chule tua hi akigotna ho gave leu chun, hichea jong hi Mera Hou Chongba ti hi festival khat asem kit uvin. Hichea jong hi aseinauva Hill and Valley Unity ti ahin, ahinla hiche Hill and Valley Unity ati vang uva chu indigenous people a chu eijaosah talou ahijeh a chu hichea pillar aphunauva amin jao ho, Milong ho gahop theina dinga chu hills agajaosah u ahin, hill ajaosah maimai u ahin, ahinla hichea hi Meitei propaganda nasatah a lut ahi ti pa hi ihetthem uva. Hichea hi eiho jao talou ihiuve. Hijeh chun hitia amahon eipampai chana chu eiho dinga hi chance hoi ahi. Hiche chance hoi pa chu ilha lou diuvin kanam mite ho avela kahin temin, hichea hi lungthim pha, lungthim phalou ti ajat jat umlouva, Kuki chate kilungtoh tah a ipan uva, min hitia achoma eikoi tah ahile, eiho iti ikivaipoh diu ham? Tunia hi eihon valley ijaosah u angai tapoi. Thinglhang gam hoitah a iti ihuhbit uva, iti i pankhom uva, iti thakhat na i dinkhom uva, hattah a i um diu ham ti pa joh hi tohgon i nei u ngai ahi ti hi, i ga het theina diuva in sei u ahin. Chule hiche news in asei be na a chu ahile, tua jong hi thinglhang a kona haosa ho jong hi, palace ahung gei gam tai ti chu hiche festival mang dinga hi phaitol sunga ahung lut uvin, in nom tahtah ho a alhunsah uve ti ho jong hi mu ahin, hijongle amahon ipi gong jongle eihon i focus diu chu hiche lang ahipon, eiho dinmun i gam i nam hi iti i venbit uva, iti kilungkhat tah a i din thei diu ham ti pa hi Kuki chaten nasatah a hiche i dinpiu ngai ahi. Tu le tu a i kiginna ding pen u chu ahile, amahon hichea hi Hill and Valley ti hen lang, unity ti hen lang, ajat jat hin sei jongle, hichea athusei doh ding jouseu hi Kuki chate dinga ngaithei khatcha hung umlou ding, Kuki chate lolhinna, suhmolphouna ding le suhsetna ding lampi iti kitinpeh thei ding ham ti bou hi alunggel uva hung um ding ahi jeh a chu, ahithei chana ka nam mite ho i lunglhah lou diu, hoitah a dettah a i din uva, tahchapa tahchanu i ti uva, i gam u hi akoiyin ipi sei jongle i linsah lou diu, i nam mipi lungneo lou tah a aum theina ding le i nampi hiche Meitei gal a ka galjam hi achaina pen hitahen ti a hi i din u ngai ahi ti hi avel a i ga sei thei u hin tin. Chule hiche NSCN-IM leader pa Muivah hi apenna gam ahin vil lhah got e ti jong hi Meitei hon nasatah a dodalna anei uva, kum masa lai a jong chu ana lutsah lou ahin, hiche jong chu ga ve leu chun tua hi Meitei Leepun hon jong welcome abol uve. Muivah hung ding hi aphatsah tauve ti ahin, hiche hi ahung lut ding hi adei u hilou pi chu. Ahivanga chu apankhom theina diu, amaho ahung panpi theina diu a bou chu hiche propaganda jat chom chom hi abol u ahi bouvin, ahinla atahtah a chu adeilou ahi ti pa hi i het u angaiyin, hiche ho a kona jong hi eiho Kuki chate i limdoh thei u ahitai. Min hita hi pan ahin lah khom uva, hoitah a Kuki chate lolhinna a suhboina ding le suhgentheina ding le i lampiu khahtanna dinga na atohna chunga hi limgeh cha a na i toh u angai ti jong hi ka seidoh nom kit in ahi. Ahinla eiho nam sung hi i vetna hile khat le khat kitohmo, khat le khat kidemto, khat le khat kiheto louva hi na i tong jiuvin, social media a jat jat na i hung kijoh jiuvin, hiche ho hi phamo akisa in, phat masa jong chu kana sei tan, hiche hi ka seikhel louva ahile video athumna jong hitan tin, KKL hon thuphon ahin bolnauva IDP leader ho toh kihouto uva, government in Kuki chate chu 1000 2000 ama ama account a hetpeh a, dal ho, anchang ho, ahilouleh government a kona supply kibol ho chu, hiche government a kona supply kimu ho jouse chu khahtan ding atiu chu. Ajeh chu tua hi government in apehdoh mong mong hi mi 70,000 dinga chu ijat ham khat ahin pehdoh u hi chu. Neh le chah, dal, me ding, bu ding, abona ahin pehdoh uva, thao ho themthem ahin pehdoh le tampi asen u chu. Hijeh a chu hiche ho sese chu calculate abol uva, ahile Meitei langa hijat kipen tin, Kuki langa hijat kipen tin ti hi 1000 khat bou a het ding, 2000 ni bou a het lutna dalhah ding ti hi chu. Ahivanga hiche chu i lamkai hovin ahet chu. Hiche ho chu hin heng tahen lang hile, tunia IDP a um ho la, aneh achah u pelou theilou. Na, ahivanga amaho account a sum hung lut ta, government henga ga kithum le, akivahna diu sum kapeh ta chu la, ti pa chu ahin sei diu ahi jeh a chu KKL hon jong hiche pa chu ana doudal uva, ration joh ana peh thouvin ti a chu ana sei u ahin, ajeh chu jan hi video kahin seina a jong chu Vaiphei IDP committee hon athuseinau jong chu kana sei tan, documents ijat ham khat akipelut tan, bank account number ijat ham khat jong akipe tan, tuni chan geiya cheng khat jong kimu lou ahi, ti a jong phondohna ahin nei u ahitan. Hiche tobang maimai chu ahin, government kiti hi eima government hoitah inei louva, state government hoitah in eipanpi louva ahile, central government chun amipi chu achou lhep ma. Hijat, hijat scheme ahung e ati jongle, corruption gam ahin, ichenna gam u hi. Hita chu min neokhat khat a in nehdoh le, achan ding hi alhom alhom ji ahin, hijeh a chu, hiche ho chu hilou dingin, kitup tah a, thil alhung ho jouse hi pehdoh thei ding ti ahin, sum le pai a ahung lut teng le min anehdoh bailam sah a, anehdoh thei chu. Ahivanga, anchang hihen, thao hihen, dal hihen, hita chu abeh beh nga in peh le, neh got na ding hahsa hi chu. Hijeh a chu hiche joh chu akidei e, thudih pa chu akidei e ti a chu KKL hon vai ana hom u ahin. Hiche chunga chu Kuki tah chapa hon jong demna sangtah ahin bol uva. Ajat jat na ngohna ho jong ahin bol u chu. Hiche chunga jong chu video khat kana semin ahithei ahile. Thil hi ilamkai hovin, tuni chan geiya hi inampi setna ding le inampi kipalna thei a vaihom lou ahiuvin. Mipin ihetkhel jiji uva social media mangcha a, eima mimal lunggel a, ajat jat isei pau adih poi. Khat in na atoh a, igam inam a dinga pan ahin lah ahile, i oimo sang uva hi, iti hiche langa chu vai nahop thei ham, iti hiche langa chu thu natan thei ham ti a chu ihet nom uva ahile, direct a che utin, gadong jiu te ti a jong chu kana sei ahi. Hiche dungjui a chu tu chunga jong KKL ho chungchang a hi, tah chapa hon hoitah a kihoupina ana nei uvin ahile, tu chunga hi gave leu chun, mipi le IDP ho henga avela hetsahna ahin bolnau ahin, hichea asei u hi abona ana sim dau hite. Amahon ngaidam athum u ahi. Ngaidam thumna ti ding ahitai. Athusei u hi ivetna hile na. Thu hi ana kihetchen lou jeh in KKL headquarter ho chunga hi ngohna jat chom chom ana kibol in, aban le ginmona jat chom chom jong ana kinei in, relief a thil hung ho jong hi aneh got ding dan chan geiya thu ana kisei kha tan, ahinla mihem hina jal a chu ibolkhel chu aum ding mong ahi, hijeh a chu tu chunga tah chapa hon jong kabolkhel tauve, kana seikhel tauve. Hijeh chun ahithei ahile IDP ho hi tu chunga KKL General Headquarter in avaihop banga hi chelha jing hen ti a hi ahin sei u hita chu. Hiche ahin sei ban uva jong hi KKL hon tuni chan geiya kum 3 val jen nasatah a, IDP a galjam a gihna ding, touna ding helou, neh le chah ding helou ana boipina chunga hi pahchatna sangtah kapeuve. Hijeh chun mipi hon jong KKL ho tosot u hitin, amaho vaihop dan dungjuia na itoh diu ahi. Ajeh chu amahon jong neh gu chah gu abol pouvin, amahon jong IDP ho kihinso theina ding le igam inam a dinga hi aphat chenga na atoh u ahin, hijeh a chu amaho hi tosot u hite ti joh a chu tah chapa hon jong ngaidam thumna le, mipi tilkhouna le, hichea KKL ho pahchatna thu ahin phong uve ti pa chu ihet theina diuva tunia ihin sei u ahin, hiche hi Information and Publicity Kuki tah chapa ho Jerry Joa kona hetsahna hung kimu, hiche lekha chu ihin seidoh u hintin, aban kit a hi UKNA ho ahin, UKNA ho thuphon pa hi asao jep in, chule hiche hi question ngen a dim ahin. Hichea amahon ahin phon nau hi ahile, hilchetna kouna ti ahin. Hilchetna kouna ahi, amahon amin a atum a jong ahin minphah uvin. Pu PS Haokip le Doctor Seilen, amani hi hilchetna le kouna abol uve ti pa chu ihet theina diuva iga sei u ahin, sao jongle hiche vang hi, injo khat le kei sei ahi nati kha diu, kanop lou jeh a chu hichea amahon ajih dungjuia hin sei u hitin. Gam le nam damna ding le, jat le, zalenna UT with legislature dia vai, avaima, adia avaima avaigei khen louva nampi dia gal kisat jing laiya kikhopna hihen social media hijongle deium lou tah a organization napha tohna ho hi, ho hei lamdang a mi musit chansahna tei dia panla jing nam lamkai a kigel Pu PS Doctor Seilen, anoiya hi kisuhthenna le hilchetna anei dia thupeh ahi ti ahin. Doctor Seilen le Pu PS amani hi, UKNA hon, thudohna ahin bol uvin hiche ho hi ahithei ahile hin seichen uvin, thudohna kabol ho hi answer neihin bol uvin tina ahin. Akhatna a amahon asei u chu ahile CSO makai, KZC lamkai ho, Inpi lamkai atamjo kikimna jaona a UKNA in Muvanlai Accord soi kikai hi KNA SOO against na ipi jao ham. Na, ti chu Muvanlai Accord na sign kikai, KZC le SOO, KZC le CSO lamkai ho le UKNA makaina a Muvanlai Accord na sign kikai hi ipi CSO, SOO against na a na kitohna jao ham. Ipi pen chu SOO douna a na kitohna jao ham ti hi question abol u ahin. Mipi jouse, kipahna le deisah jeh, deisah ahi jeh a muntina nam miten ana ngahlel hilou ham ti ahin, Accord hi mipi ding hilou ham, organization phatchomna ding jao ham ti ahi question abol uvin. Anina a hi gave kit leu hen, talk chepi la, talk chepi loi, neipi gang un ti a kino hi NANSU in atum a talk nei ding kidei a nagel lhon ham ti ahin. Hiche, SOO le Central Government kihouna hi agangthei lampen a nei ding, ni 60 sunga nanei diu ahi ti a ahin seinau hi keiho phatchomna dinga nagel u ham ahilouleh hichea hi nanghon ngauvin lang keihon talk neipi vinge ti a neigel u ham tina ahin. SOO support na le nam mipi voice hilou ham ti a jong hi question abol uve ti chu ahin. Athumna a hi ahile democratic form of agitation kigotna le melma dou ding kiti hin navaihomnau lhon suhnem kha ding ham, asuhnem kha ding ham, position sanga gam le nam ding gelphat hitalou ham ti hi question ahi kit in. Alina a jong hi UKNA, organization lamkai building thupi sa ahilouleh gari hoitah, gari hoi tol nahet lhon lou ding tahsan aum in, sum le pai jong nam miten apeh chasun gal le tol a dia, khutchoi kisuhtupna a kinei ahin, ama, namanchah di hinam ti ahin, hehna a namanchah hinam ti hi, alina ahi kit in, abana angana ahi, ahile mipi pohnatna le asei ngam lou u kisei kichepi hi KNA SOO against na a kibol ham. Indian Constitution noi a gam mu ding, Manipur gam keh lou ding ti a, ti asel jouve itiu le, ipi dia mipi in democracy noi a right a panlah ding aguh a nasuhboi jing lhon ham ti ahi in, mipi in, democracy dungjuia, democracy noiya, a right nei dungjuia, tohgon anei ahile ipi bola nangnin nasuhboi jing lhon ham tina ahi in, athumna a chu ahile UKNA in Indian sepai kidou ham. Ipi dia, pehdohna tohgon che jing ham. pehdoh ding tohgon che jing ham ti chu, UKNA ho matsah dinga tohgon che jing ham tina ahin, India noija chamlhat kidel a, gam noija nampi khankho gel a gilkel dangchah kithoh hilou ham ti hi question ahi kit in, asagina achaina ding ahitan, organization in bidoi achom anei kha ham. UKNA in bidoi achom kinei am ti hi question ahin, Inpi jouse le nampi dei tilou organization changval phatchomna akingaito khapon, zalenna imu jou le keiho jong arms down ti chu thal koilha dinga tina ahin, gotsa jo kihi ahi ti ahin, itiham khat na chamlhatna kimumu ahile keiho jong, thal ho koilha dinga kigosa um kahiuve ati ahin, ajeh nam zalen jouva chu thingnoi khang kichai ding, kigaldot ahi. Thingnoi zalenna ahung kimu tengle thingnoi suhbei dinga hi keiho jong kinemtah a um kahiuve tina ahin, abana chu laltouna nagel thupi laiseuva zalenna imu lou diu ahi ti hi amahon ahin hilchet kit nau ahin, achaina a, amahon aseibe na khat uva hi ahile apoina hitapon, thuchainan organization in lhaleng vai tah a namna katoh nau hi, ahin, koi thisan hile Kuki Zo mina vaikon chu nam mi tia kigel ahin, ngailutna alem beihel a, ngailutna alem beihel a, natoh chepi cheh ding nampi le organization kipalsah thei, natheng lou vang, kivat theng ding ahi, ti hi ahin, koitobang inam sunga dan dihlou tah le ama phatchomna dinga natong ho chu UKNA in kivat theng ding ahi, ti hi ahin, ajeh chu ama tia koima khenna akinei pon, nam ngailu atamjo hi organization mi a kigel SA idel jing lai u ahi ti hi nam mite le ni le lha maiya kiphondohna ahi ti hi ahin seiuvin, ihet them tah diu katahsan in, hiche hi Department of Information UKNA a kona hetsahna le, Pu PS Haokip le Pu Doctor Seilen amani a dinga UKNA in thudohna le, suhthenna dinga hetsahna ahin bol u chu hiche chan chu ahi ti chu iga het thei ni diuva hin sei u ahin, ihet them soh kei diu katahsan in, tunia Kuki News mangcha ihin seinom pen chu kanam mite ho, eiho le eiho kikah a phatna dinga kisei ahi bouvin, chule, ihet them diu khat chu avel a hin sei kit leng, ichenkhompi ho hin ilamlhah nau, ilamjot nau hi iti kasuboi thei dem, iti amaho sehseh in lolhinna amu thei diu ham tia hi engsetna adim uva, Kuki chaten chamlhatna idel nauva hi lampi a hi suboi theina ding le, i ati le amaho lolhinna amo mu jing thei diu ham tia engsetna dim gam uva, eisuhboina diuva hi tohgon anei jing uvin, hijeh a chu chingthei tah a lamkai hon jong vai ihom uva, mi nuisat mi japi a avel a um talou dingin kanam mite ho Pathen minin kahin temkit in ahi. Hiche chan chu tuni Kuki News a hilchetna ihin bol thei ho chu hintin, tuni Kuki News hin ve a hin ngailha ho jouse nachung cheh uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.